Ama bang uvin Pathaomang eidalhah nauva hin. Kei jong Lamka la kihet het chun kahung le kalung ajing in alung chunga chu sei ding tamtah kagel hin ahivangin. Iti ti ding ham sei lou hel in kakile ahile. Ajeh chu Thangboi toh lampi a kihou le, Lalboi te nupa toh kakihou le. Takin ding ho jong hi alunggel u ahi jeh chun. Sei ding kahepon, ajeh chu Pathaomang, ama bei tasa hin, ama jadih lou ding kati jeh chun. Imacha thu jong hi kasei pon. Hijongle tuni phat na hin, amasa penpen in kakipana alen mama ajeh chu. Adang dang hin sei dang katin khosung mi hen lang, Vangmol langa ho hen lang, Henglep langa ho hen lang, Ainudang a ho jongle. Hitobang kingailutna ahin, i kosana ahiloule ngailutna jal a kabolna chunga uva nahung ho jouse kangaito le. Kakipah mong mong in nahung ho jouse naumna mun cheh uva kipa thu kasei in, chutah le tui ta hen lang, tui ta hijongle. Neh le chah kibol ho jouse hi neh soh kei diuvin amasapen in tepna kahin nei in ahi. Chutah le tuni phat na hin kakipah mama. Thil ho hi athah thah kachanga kakigel jin ahile. Hilai khosung veng sunga, kaumna a kanei, ahiloule cha le nao kanei nunga, lai insunga Pathaomang le Nungkang eina boipi dan ho hi, athah athah in kalunggel a hin umin, kalupna katouna kathah gel gel in changkhat jong seilouva kadalhah ho chu, nop kasa hih ven tuchung phat na hin, kagel a ahile, hung lou dinga kakingaito, ajeh chu, Kimneo le Thangboi bou hin sol ding ti hi kagel ahi. Ahivanga chu Kimneo in he nu. Nang nahung lou ding chu ahithei hih beh e kiti ngot vang ati le kei jong kigel gel kei jong. Boina pu chunga hi changkhat jong kasei lou hel hin ti an kei jong kalunggel hi thi thei lou ahi ti kati in ahile. Chuphat chun naote ho sese katute ho hoilai a le. Kahin puidoh thei uve. Chutah le sah le langa naote ho jouse jong ahin jui le. Kagel sangin, kacha kanaote ho muntina um, kamoute hon jong. Alangkhat a, eigel khoh soh kei, gel khoh soh kei le ti hi inei ten jong. Nagel u kanom in, kakipah mama keiho jong. Kham kham in, adeh in, tuchung phat na hin, kipana umtah chu, kah la la hin kathusei ding, atam lheh in, ajeh chu, kahung na pen ho gari ho jong kahin sei nom in, ajeh chu kabete jeh a hi kahung kalson thei u hin keiho ima kanei pouve. Ahivangin kabete nupa hin gari ho ahin podoh peh jeh uva hitobanga hi kahung kalson thei hi. Amani chunga jong hi adehset in kakipah mama in. Boina jouse a hi kabete hin thil jouse eipodoh peh uva hi keiho hi kalson lele thei kahi uvin, kabenu le kabepa hi in naote ho sese hin kakipah mong mong in. Ajeh chu kiseina jouse a hi amaho hin. Eihup man uva hi, eihup man uva hi kimolpho lou hih in, agenthei hahsa na jouse a amaho hin, eisei lou midang tamtah jong Pathen jal in, kabenu le kabepa hin, chapang ho sese hin, tah chu mi kithopi in, tuchung phat in jong, gari ho jong kilungdong mama ahi. Amanin ahin puidoh jeh uva, chutah le Thangboi in ahin tol thei ahin, hijeh chun, amani chunga jong hi kakipah mama in kakipana thu kahin sei ahin, chule hichan chu hin ngatang katin, in adang, lai kin ahi jeh chun lai kin dol hi thu hin sei in katin. Naote ho neo lai thu ho kagel na ahile. Tamtah kahin sei nom in ahivang kahin sei lei thei lou ding ahi, kasa. Ajeh chu, keiho insung hi, nahe soh kei uvin. Lolkhao ahin, Mama ahin, Paothang ahin, chutah le, Phalling ahin, adehset in, keiho dinga hi, Pathaomang le Nungkang chu kakoi in, Phalling hi. Kagenthei nikho ahilou le, thing le tui ho jong eibol hu chang ho jong. Tua hi in ho kikhel phat hin thil ho kangaito jin. In ho kisan in jan khat kalunggel in hung um in. Ajeh chu, amaho in tilai tah in asah u ahin, tilai tah hi ka in u ahi, amaho in ahin. Phalling chu ikouva le hung doh jet. Kachang suh ban eihung suh hu a, katui thal ban eihung thal hu a, kanaote jouse eidonpeh a. Chutah le kum khat lang chu kigenthei mama in, lou lhona a jong hi ama toh sun jan a kagel jeng u ahin, hitia chu, naote jouse hi adon le lou umlou ahin, kangaito a le, Kipah thusei ding hi atam mama. Amaho jal a hi, kachate ho jong hi, hiti ti ti tha ama nel a pat a eisei letpi u hiti hi. Athah a beng kagel in, chutah le, nao kanei jongle, alangkhat a, alungkhou hin, ama jong gollhang ahitan, ahivang, agollhan vangin, kachate ho jong hi alupna chunga, thalou jong umlou maithei. Kangaito jeh le, kakipah momo alungkhou jong hi, ahinei masanga pat a, Phalhing hin, nao eidonpeh uva, Jothangboi'n asei banga chu, apa le kei hi natoh pom tho jong kana hi hon in, nahen in. Ajeh chu min inao adonpeh phal atin. Kanao hi, kanaote hi, akot khah bul uvin, kaga koi jin tahsa kadalhah le. Amaho chu kisah lelpi jeng u. Ilhanga api apu um vang, aum chu, agunpi khat hin. Kaboi behseh phat le chulai a. Api le apu ho hi kadalhah khum a, kanop nopna kache ji. Adih chu, eingailut momo hin kanaote ho, eina donletpi u, thil ho jouse kangaito le. Pa Thangmang chu adam lai a, tilai banga inop tah a houpi thei lai hitapon na. Kipa thu ho isei got jongle kihoupi ngah ve lou phat in. Hah kasan chutah nu ka jong hi. Dei banga kihoupi thei hilou phat in na. Thusei hah kasa mama hijongle. Achate ho mama hin, lungkhou hin, chule Mangpi te nupa ho hin, Lilian te nupa ho hin. Napi le napu eina ngailut dan ho le, eina khoukhah dan ho chu. Tuni phat na hi, nahet lou diu kanom poi. Chutah le, kei jong hi, napi hin eina ngailut, napun eina ngailut, napan te hon eina ngailut diu ahi. Nani in, kanaote ho jouse eina donpeh ho, kangaito a le. Aloupi momo hijeh hin, kamoute ho koma jong kasei jin, najite ho hi, nu Phalhing in, nana donletpi soh kei ho katin, akham kham chun, thil ho jong chu kachate ho jong chun, nabolpeh thei thei bolpeh un katin, abolpeh u ham bolpeh lou ham vang kei jong kahe pon hijongle, ngailutna jal a thil ho kahin sei. Chule kamoute ho jong hin akhohsah thei mama uvin. Api ahin, an u Phalhing hin. Agel uvin, khankho thu ho hi, insunga hi, nu le pa te hon seilou apoimo dan hi, kei jong naote ho hi, Pathen jal in, kasei ho jouse einil pon, tuchung phat jong hi, akiboi lheh vang in ti hi, gari a kahung tou nauva, Mary toh kakihon, Lalboi toh kakihon, chujouvin, Thangboi toh, lampi a kahung kihou kit hon in. Ahi, ahahsa te genthei te akiti chun boldoh jou hin ado ti hi kangaito le. Pathen jal in naote ho, ahung kihou khom khom le. Hitobang ho hi ahin boldoh thei uvin. Hijeh chun tuni phat na hi kakipah mama jeng hi, ajeh chu naote ho jouse in jong nangailu momo uve ti nahet uva chutah le, akoi koi jongle, Mangmin jong kakipah in ajeh chu, khatvei jong aneo laiya um vanga alet nunga hung khalou, aloinu hi achapa ahin, ahin pun hevei te nupa ahile. Chule, Papau te ho chu la kin le dong anei ding in jui thei pouvin hijongle. Ahung kham kham ho, kachate ho jouse chun kakipana kahin sei in. Tuni phat na hin mama ahin, lungkhou na hin. Napa le nanu eina ngailut dan ho, tuni chan nahon jong nasumil pouve ti kahet jeh hin, Mangpi ahin. Koi koi nahiuvin tuni chan gei in, eikingailutna ho hi, neisumil pouve ti kahen, kakipah mama. Adih in tuni phat na hi jan ha pat a, nikhat na pa katute ho jong chu tui thal in koi koi kahin ngan sei tam ajeh chu. Hilanga hi Chichi nun dukan abol phat chu lang khu la inpi, thil le lo umlou. Avat ding in ahi jeh in ni ning kahin phone in naote ho toh ana, khat lang kisilna ding tui ima ma langa chu kigel lou lei thei lou ding kati le. Katute ho jouse jong tui ima in athalpeh uvin hiti chun navah thet thet in kabenu le kabepa jan hin nilhum kei in keiho neh le chah bol ding in kisa lel hon in amaho jouse chunga kipa thu kasei in chutah le tuni phat na hung ho jouse hung kakipah tah jeh in ajeh chu tulai hi phat hom tho lai phat ahin kino chenga hitobanga Vangmol langa ho jong chu Kaginchat phah lou le kangaito phah lou hila, damsel a nahung soh kei uva, Ainujang langa ho jong le, chule Henglep langa jong, phabep khat ahung uvin kakipah mama in, achung cheh uva kipa thu kasei in, tuni phat na hin sei ding atam in hijongle, kathusei ho jong le, achom teh jeng in, ajeh chu kasei nom in atam in. Lai insunga kin sei ding ahi thei pon, ajeh chu tu le cha ei ngailu a hung ho jouse jong hin ka kipah jeh a chu kan sei chot neo no hin ngaidan a them un lang. Ka kipah mama in tuni phat na hin, tute ho jouse vangpha uvin lang, tuma bana na damsel uvin lang, cha le nao hihen lang, insung jong Pathen in mabana phattheina boh un tin, adeh in Mangpi le Thethem in jong napi toh adam nalai ahin, napu jong nangong, napi jong anangong ahitan, hijeh chun ima jouse a navet lhah jing hon a le phattheibohna tamtah nachan diu ahi ti hi mabana kahin seinom ahin, ajeh chu pi le pu lungset le ngailut hi vangphatna, nu le pa jabol lou hi vangphatna ahi ti hi nahetna ban uva, nahet bel a natho diu jong kanom in, kakipah e, kaseinom tam jongle, kamo din vang hin sei ding jong hi anung kha amasa ding kahepon jeh a chu. Adeh in, kum thah le Christmas kah a kahung lou le aboi ding jeh a kihung le. Jan hin genthei tah a kihung in kati dan chu, vaigei tah a kahung le, vaigei tah a kilhung le. Koima cha in a kiche man lou, tuna hi, che teitei dinga ti jong chu hung hi kit ahin. Ahivang kabepau ahin seisei, ahin seisei e. Haosei joh ahin. Haosei ahin seisei le, ahung ki-oh ding chen, kiseisei lang ki-oh in lang, gih den teitei kum thah dong mong un. Chuchu bai a bai lou hi, ilhun lhun uva committee, insung mi, mi le hung seisoh kei ahitan na. Hijeh chun, tua hi eiho thu ahitapon, akhoneite thu thu hi, um ding ti uva le um soh kei u la kichai ding e. Hichan chu tante nui nau te ta kahin sei hin kakipah e. Kasei khel a ma le mipi le. Nangho jouse nei ngaidam tauvo.